Tipemphere. Ambuye ndikubwera pamaso panu modzichepetsa, ambuye ndikubwera pamaso panu tagwada pa mawondo, ambuye ndikubwera pamaso panu kuyimira anthu onse ku Zambia ndi ku Malawi. Ambuye chonde tigwetsereni mvula, ambuye chonde nthaka ya Malawi ikhetsereni mvula. Ambuye timadziwa zoti inuyo ndi munthu wamphamvu kwambiri, mumadziwa za mbuyo ndi za mtsogolo zomwe. Ambuye mmadziwa kale zoti February uno ku Malawi sikukhala mvula. Ambuye tikudziwa zoti munawuza kale maprofeti athu zimenezi, koma mwina sanatiwuze chifukwa anali busy kudzusa mafriji ndi magalimoto opanda injini. Ambuye inuyo ndinu wamphamvu, mulungu wa onse, mulungu wa DPP, mulungu wa mbalame, mulungu wa jogwaladi. Mukakanike kutipasa mvula ife chifukwa chake. Ambuye timakuthokozani chaka ndi chaka mmatipasa mvula yambiri 700 mm kufika 2500 mm. Ambuye anzathu ku Israeli amalandira m'malo mwina 1 mm yokha. Ambuye ndi pali ziserekete zina zikumatiseka ati Malawi muli ndi mitsinje, Malawi muli ndi nyanja, osagwiritsa ntchito madzi amenewo kuti mulipange ulimi wanthirira bwanji. Ambuye amenewo samakudziwani, inuyo mulungu wamphamvu ngati mmadyesa mbalame mukakanike kutipasa mvula ifeyo. Madzi amene anagwa pa nthaka amenewo ndi ansomba, madzi amene ali ku nyanja amenewo timakasambiramo nthawi ya Mother's Day. Ife monga ano tikufuna madzi anyuwani, madzi osagundidwa ndi nthaka, madzi osagundidwa ndi matope, madzi ochoka ku malengalenga kumene mumakhala inuyo. Sitikufuna madzi apa nthaka pano, sitikufuna madzi okuda, sitikufuna madzi anyanja. Ife ndananu tizinyadira inuyo, inuyo ndinu amphamvu. Ambuye ndi pali adani wanu ena amvekere kuti ku Israeli mesa amalandira 1 mm kwina, nanga kumeneko kupanga ulimi bwanji. Mpaka na 10 billion kumachokera ku ulimi, mpaka na GDP ya 1% kumachokera ku ulimi, mpaka na kumatumiza masamba ku Europe, mpaka na kumatumiza zakudya dziko lonse. Ambuye ifeyo si ana a Israeli. Ana a Israeli munanena kale kuti munasankha amene ajawa, munapasa nzeru amene ajawa. Ifenso tikufuna mutikonde ngati mmene mmakondera ana anu okondedwa kwambiri aku Israeli. Ifenso tingafanane ndi amene ajawa ndi anthu anzeru. Koma ife tikufuna Mulungu atimvera chifundo, tatipaseni kavulako kuti chakudya chathu chikule. Ambuye sindikuyenera kunena zimene zifo mudziwa kale. Padziko panopa ndi muli ndi ma-haters, muli ndi ma-haters chikhwimbi cha anthu. Ndi Ambuye mmene ndapempherera mukungoyenera kugwetsa mvula, chifukwa mukapanda kugwetsa mvula atinena kuti mulungu wanu si wamphamvu. Ambuye tagwada pansi kukupemphani, wonesani mphamvu yanu. Ambuye ndi pali adani wanu ena amvekere kuti ku Israeli mesa amalandira 1 mm kwina, nanga kumeneko kupanga ulimi bwanji. Mpaka na 10 billion kumachokera ku ulimi, mpaka na GDP ya 1% kumachokera ku ulimi, mpaka na kumatumiza masamba ku Europe, mpaka na kumatumiza zakudya dziko lonse. Ambuye ifeyo si ana a Israeli. Ana a Israeli munanena kale kuti munasankha amene ajawa, munapasa nzeru amene ajawa. Ifenso tikufuna mutikonde ngati mmene mmakondera ana anu okondedwa kwambiri aku Israeli. Ifenso tingafanane ndi amene ajawa ndi anthu anzeru. Koma ife tikufuna Mulungu atimvera chifundo, tatipaseni kavulako kuti chakudya chathu chikule. Ambuye monga mmene ananenera kale aprofeti akutchalichi kwathu, inu ndi mulungu wa miracle man, inu ndi mulungu wa breakthrough, inu ndi mulungu wa holy water, inu ndi mulungu wa conquering, inu ndi mulungu wa Abrahamu, inu ndi mulungu wa anthu a DPP, inu ndi mulungu wa anthu a MCP. Tioneni nafeso kuti tione kusintha. Ndipemphezo sezi mzina la Yesu Kristo. Amen. Yahweh, Yahweh, nikumbukile. Wadada wetu mlikuchanya tiku mlombane, tikupeleka mlombo yetu mwamuche ndani. Yahweh, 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 munikumbuke